Цалдӕр боны размӕ нӕ республикӕйы цы тыхджын дымгӕ ӕрцыд, ууыл адӕм уӕлдайдӕр шофыртӕ куы ахъуыды кӕнынц, уӕд сӕ зӕрдӕтӕ бариссынц. Фыдбылызтӕ дӕр дзы куыд нӕ рцыдаид, иу сылгоймаг фӕмард, бӕласыл кӕй рафӕлдӕхт, уый тыххӕй. Ацы цау ма иу хатт равдыста адӕймаг ӕрдзы раз ӕдых кӕй у. Тыхджын дымгӕ ӕмӕ тӕрккъӕвдатӕ чысыл зиан не рхастой Дзӕуджыхъӕуӕн. Горӕты администрацийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй кӕцыдӕр уынгты дымгӕ афӕлдӕхта 60 бӕласӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма тыхджын дымгӕйы аххосӕй электрон тыхы телтӕ дӕр аскъуыдысты. Иуӕй-иу районты цӕрджытӕ ӕнӕрухсӕй баззадысты. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис нын куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй горӕты разамынд ӕмӕ коммуналон службӕтӕ дымгӕйы фӕстиуджыты фылдӕр хай ныридӕгӕн аиуварс кодтой. Ирыстоны цыди стыр дымгӕ Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ дуне бӕлӕстӕ фӕлдӕхтысты, электрон тыхы фӕрӕзтӕ дӕр фӕкъаддӕр сты, уый тыххӕй ма бирӕ телтӕ тыд ӕрцыдысты. Мӕ сӕ тагъд нӕ бон куыд уыди, афтӕ сӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ фылдӕр знаггад цы рхастой, уыдон цыбыр рӕстӕгмӕ сарӕзтам. Фӕлӕ ма дзы баззади бирӕ аразинаг ӕмӕ сӕ, ӕвӕццӕгӕн, абон изӕрмӕ иууылдӕр фӕуыдзыстӕм. Баззади ма бӕлӕсты ахуырхын хъӕуы, раласын сӕ хъӕуы. Что МРСК-йы организаци чи у, уыдон дӕр архайынц ӕмӕ абон семӕ ныхас кодтон ӕмӕ сӕ хъуамӕ изӕрмӕ фӕуой куысты. Дондзӕуӕнтыл архайынц, ног техникӕ ӕлхӕд ӕрцыди. Ныртӕккӕ кусынц Алагиры районы, что рацӕудзысты Дзӕуджыхъӕумӕ ӕмӕ доны былтӕ сыгъдӕг кӕнын байдайдзыстӕм. Ӕмӕ сӕ фӕззӕгмӕ хъуамӕ фӕуӕм уыцы куыстытӕ.